Miketz, al final. Porque toda noche tiene un final. Todo sufrimiento tiene un límite. Y toda alma, por más que haya caído, tiene un amanecer que el cielo ya preparó. Yo se despertó en prisión, pero ese mismo día el Eterno dijo: basta, ya no más oscuridad, hoy sube. Así es Adonai. Cuando Él decide levantarte, nada ni nadie puede detener tu subida. ¡Ay, levántate, alma! Que hoy te llama Dios. 2 años de silencio, 2 años de lágrimas, 2 años sin respuesta. Pero cuando Faraón soñó, cuando el cielo movió su mano, Joseph pasó de esclavo a príncipe en un solo instante. Así también tú, no importa cuánto tiempo llevas llorando, no importa si tus sueños duermen, no importa si tu alma está cansada, el Eterno puede abrirte hoy una puerta que jamás imaginaste. Que es el momento donde la sombra se rinde, donde el destino empieza a brillar. Joseph no ascendió por su fuerza, ni por su sabiduría, ni por su talento. Ascendió porque el Dios de Israel lo llamó por su nombre. Ay, corazón, escucha su voz, que Él te levanta. Cuando José interpreta los sueños de Faraón, no se atribuye la gloria. Dice: no es mío, Dios responderá. Así habla un alma que ha sido quebrada, sanada, y ahora se vuelve instrumento del cielo. Y Adonai lo viste de lino, lo pone sobre carros reales, lo hace gobernador de naciones. ¿Te das cuenta? El que lloró en un pozo ahora salva al mundo. Y tú también tienes un Miketz, un final de tormenta, un final de culpa, un final de años de caminar lejos del Eterno, un final de cadenas que no necesitas cargar más. Adonai te llama hoy con ternura, sí, pero también con urgencia. Él quiere que levantes la cabeza, que abras tu corazón, que regreses a su alianza, con fuerza, con verdad, con ganas de vivir de nuevo. Regresa a Israel, regresa a tu rey, que en su abrazo tú renacerás. Y que es la prueba de que Dios no olvida, de que tu historia puede tomar un giro en un segundo, de que tu caída no define tu futuro, de que tu herida no cancela tu propósito. El cielo está esperando que diga sí, que diga: Eterno, aquí estoy. Levántame, purifícame, hazme tuyo de nuevo. Yo regreso, yo hago alianza, yo te pertenezco. Hoy es tu Miketz, hoy el Eterno te extiende su mano, tómala. No esperes más, el Dios que levantó a Joseph te quiere levantar a ti también. No mañana, no algún día, sino hoy. Shema Israel, abre tu corazón. Que Adonai